Doctor Mongve Rongpi ahem kedam pen puthot bangpho atum lamklar kachipi. Karbi Anglong Autonomous Council EM Amarsing Tisso arideng pen KSA asai hem kekimji aphan anujok ke-e. Longkiri abirta pen neli Samia Biri Kropi, non birta angton pen arjupon iktha. Nilip Chokihola asor bangpho monit atum Diphu kedam pen puthot hem kachevangji aphan pura jangthu jangtha aphan pura Doctor Mongve Rongpi ahem an humri damlo. Habangso arni tangka sitame nanglodunlo. 4500 tangka pidet pen aphi puthot photo chituli senang pu pen photo chitulidun rentilo. Bonta labangso photo pen ajok Doctor Mongve Rongpi ta political party pen ale kacho-enji aphan abangke chokche pusi labangso pherangke amei kepha along jongpon. Puthot labangso photo lapu Sujit Timung pu abang konat kopi koson pen tong photo kelongdunlok nephan amat social media along lamthe tokjer pen paklangpondet abangke chokche pusi lamthe jongpon. Lasi lapu Mongve Rongpi lapen Sujit Timung atum Nilip arat aphan political party ale aphan pen manghu nangne pusi jongpon. Doctor Mongve Rongpi kedamvek lapen tangka chovanvek abangphu atum Hun Hanse, GB Borlangso, Raju Tisso, Chokihola Moikro, Rana Rengma, Robin Tisso lapen Robinson Tisso. Labangpho pen atum Doctor Mongve Rongpi ahem kedam pen thangnat alam arsikjit kachingki kachethan pon ta ave, bonta social media along lam kenangkelerok ke manghu pon meme alam puta chethan pon. Lapen lapu Doctor Mongve Rongpi ahem kedam pen photo sitame Sujit Timung along nangkelerok ke manghu pon meme alam puta pini pherangke amei along chethan pon pedo. Lapen lapu 4500 tangka pen ajok puthot Mongve Rongpi arideng pini penap angbong chevoi damthudetpo puta pini labangso pherangke amei along klardak alam ningjepon. Nilip pen Anirson Rongphar, Inglongkiri Birta. WhatsApp lang tame, lapusonsi alangli la-an an tangka pidunlo pu alam le kaningjedet ajoine nelitum Borlangso arong nelitum sitame ningduklo. Lasi labangso tangka nelitum chevan pen alangli hem kedam pen labangso tangka van pen alangliphan vote nangpiji lapen nangcherapdunji pu nelitum thangnat chechak ave. Lasi non labangso ajoine si pini labangso press meet hangkoklo. Lasi halabangso arni alangli hem Doctor Mongve akehai ahem kehumri dam alangli sitame hakhi dolo. Lapen pini hakhi do nangji pusi, hakhi support do nangji pusi ladak arong gaonbura alangli kehai sitame non dolo. Lasi non kevangji iphrang along an ke labangso arni nong chijo. Lapen alanglitum bang photro bang pensi ne monit lo. Ma alanglitum ticket nanghang pidunpo pu abangke alangli matha nangne. Lapen alanglitum kematha lo bas, nelitum matha nangne. Lapen jakong orang kepidunji pu ta nelitum chechak thekthe. Lapen labangso along, labangso alam angthon along puthot Sujit Timung kehai sitame adak nangchejokdundetji aphansi alangliphan ta chinurilo. Non kevangji an sitame kemesenji aphan, lam meme, bidi meme chethan raprapji aphansi alangliphan ta chinurilo. Lasi labangso alam pen ajok alangli adak nangchejokdundet sitame mesenji pusi neli ahin pen chinurilo. Lapen neli ta hakhi ason thakthak alanglitum pen thang nang rapet dolo, lasi labangso tangka 4500 ke nelitum ta puthot laso tangka nelitum ta chevoi thuphit. Lapen nelitum ke laso party along lason nangrapponpo lapen party pen ticket nanghang pidunpo. Ke nelitum ke alangliphan chingki ta chingki ke lapen chak ta chak tekang thekthe. Lapen alangliphan nelitum ke labangso Diphu kedam arni sitame gari pondetlo, lasi asapso kasiksak krechet si lasi labangso kechohang damji aphan si nang-ur choklo. Labangso tangka chohang dam pensi kevangpo pusi alangli photo pensi nang pusi alangli nangpudun. Tame nelitum ke media ba Facebook along ke alangli pipe ma pu alam si mathalo, sitame alangli ke labangso Facebook along pi pensi alangli ke chepindak-i dam, chepindak ason nangnaklo, lasi labangso Facebook along pipedetji aphan masi, anuttin abangphutin sitame, kethe keding keja along abang putangte kevor dam atum doji apot. Ta lason abang pipedet si kimi palo. Ta la-an si neli lamthe ingtonkok. Oh, neli men ke Raju Rongpi. Rengsap angthek atum alama ahir, Karbi Lo Charli Asong ajakong horang Rengsap Lirsengsang ativi asonsi pirthe Somindar adang along Karbi akhei ansose lo kacharli akrong kachethan kachepare kepaprangdun thekji aphan havar longri longpat kacheraikom thekji aphan khei amoi arbung mate Backbone of the Nation kemang ateng pen Inglongpo Singhason ahavar longnit ahithi along Karbi Lo Charli Asong mate KSA Inglongpho kethirkluk asai hem kekimji aphan KSA tiripi amaiphu barim mate KAAC EM Amarsing Tisso arideng pen anujok kesompon tanglo lapen labangso KSA asai hem anujok kesompon amei along longnit KSA aro amaiphu Jiten Singnar, longnit aro KSA klem barim do-an Lumbajong Langso ahavar KSA keklem kecherapdun cheng abangphu Longsing Ronghang, Headmaster Karbi Lammet Lamai Inglongpo aro amaiphu chunbang Sarsing Kramsa lapen Harsing Tokbi, Singhason VDC Chairman Kensing Bey, Lumbajong Development Block DLCC Chairman Lawrence Rongpi, Longnit Bura Teron arong asar Bhupen Teron, Borjan Dhonsing Ingleng arong asar Doloi Ingleng, Ronglangso arong asar Honsing Timung, Singhason arat sai klembang Dhonsing Inghi, Kangbura Ronghang, Karbi Solangdo Amei pen Lina Teronpi, Sika Beypi, Longnit Bazar Committee Secretary Sanjoy Dey, Inglongpo Singhason ahavar ke-ongdung manpeng kedo thekser reset lapen cheroktok abangphu bangphi atum chetongdunsi KSA asai hem kekimji anujok ke-e kesompon amei ardi jojot pen ingsamjin pensi pachunponlo. News Desk Report, Inglongkiri Birta. Bom ahut sitame labangso KSA abang lapen ilitum pen aphi ta nangkachepahem tu tu an sitame labangso Karbi aphan, KSA adang along sitame KSA adang lam along pali pon Somindar adang an sitame pachethang nang, khai ta, khai kangthim ingtang ra pu pen, nangkacharli atum an, atum sitame pangtang bomlo, non abangke ingtangpik an. Jang aphrang pen ladak, lapen aklem bom abang bom. Ilitum halas hotel sitame, mane dobom ahem sitame. Man bom ason lo lasi. Ilitum kar-inai ason mane ilitum, office tame mesen, mate mesen asai he, ta mesen ason do, ason ilitum ning arong pulo bon. Bos tame non, pini, ilitum, haladak asai hem abang nangkimpipo pulo lasi ilitum ning arong lapu anlo, nelitum ning arong. Nangmanlo lasi nelitum, along sitame kaike sitame la, hem tangte tik lapen komun office sitame alangli along sitame nelitum kaike ta alangli lam sitame parvelo lasi alangli nangkethan ateng pen pini sitame nelitum laso a program abang sitame nelitum, asap si kedang sitame ketok kecha do tahai mene bosi sitame nelitum an abang kebor-ilo lasi nelitum labangso ahem kelong ke nelitum, ning karong mane lapulo nelitum share nangkleng le longtan ason thakthak si nelitum labangso ahem ke, kelongtan abang ke nelitum ning arongpiklo lapen EM sir lapu, gallery sitame nangsemar pipo lapen ladak ason kaprek kaprek kepathu aphan pachingthurji aphan sitame nane, solar lamp post hai hai sitame nangkepi, alam do lasi kadokave alam abang ke alangli ladak. Pini abirta kepu-an si ingtonpon iklo, dome thakme, kurvangthu.